أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. Ar honó cúba nái, añí Musa ala nabiyina aláihis salátu wassalamoré kitab di, ar íbar fúañti íbar bái Harun aláihis salátu wassalamoré íbar wazir banai. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا. Ar hoilam, tuáñra dunúzon oi manúic ókkolor éçe zo, ziíne añár ayatoré jútla ba inkar goré. فدمرناهم تدميرا. Yar bade añí ítararé bilkúl tobá gorí di, dóngco gorí di. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية. Ar Nuh aláihis salátu wassalamor koum óiye zettót mazé rosúloré inkar goijjé, jútha buli hoiyé, añí ítararé dhufái felaiyí. Ar manúic ókkololla buli ítararé ekkán nicána ibrotor ciz banaiyí. وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. Ar añí zalem ókkololla buliyóre hótornak kisimor azab toiyar gorí raikkí. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. Aró endilla koume Ad, koume Samud, ar kuwala ókkolóre, ar ítarar mazé zedún niki koum ól, aubá ítarar dormiyanor mazé zedún manúic ókkol guzori giyé de asé, ín beggúnoré añí hálak gorí felaiyí. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. Ar añí ítarar sámne mesal ókkol boyan goijjí, yar baade añí hár iyókore bilkúl hí tobá dóngco gorí felaiyí. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء. E manúic ín woi farar dhákottún aáza goré, ze farar uore zobordos bares yáni zór diya gil, yáni faní loiyóre zór loi azab diya gil. أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. Ki yar foreyó ítara íinoré no deké néki? Hákikot óilde yían. Ítara moriyóre abar uçíbo de yíanor biccác no goré, acá no goré. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا. Ar tuáñre zettót mazé deké, tóile tuáñrar loiyóre, aubá tuáñr loiyóre thatthai mozak goré. أهذا الذي بعث الله رسولا, thatthai goré de yían ki buli hoilé yían. Ki manúic ibá ubá né, zibáre Allah taala rosul banaiyóre di feçáiye?